Fátaród go dtí an seminar gréasáin seo, a thugann léargas Scileanna Fisiciúla an linneamh, chomh maith le Forbairt Luaile Chéadfach an linneamh. Tugann na léargas seo taighde san áireamh, chomh maith le cinntií cigarí i suíomhanna luath-ólama agus cuaiream, agus an chomhairle a choláiríonn cigarí chun feabhsú a chur chun cinn. Tá tábhacht le blianta na luath-chóige de Forbairt an linneamh. Sa seminar gréasáin seo, féachamuid Scileanna Fisiciúla an linneamh agus an tlí orbrítar iad go luath sa síl. Féachamuid freisin Forbairt Luaile Chéadfach an linneamh. Sa seminar gréasáin seo, baimid díreú Forbairt Fhisiciúil agus Céadfach, ach tá gach gné de Forbairt an linneamh fitse fuaite go dlú leis na gnéthe eile. Mar shampla, ba sé tucha faoi deara agat go dtarlaíonn athraithe tapa Scileanna cognaíocha agus teanga an linneamh, ag an am céanna go bhfeictear fás fisiciúil iontu. Go deimhin, bíonn tunachar ag gach Forbairt Fhisiciúil Forbairt wathuachánach, cognaíoch agus chóisialta an linneamh. Fásan féin winín an linneamh de réir mar a ásan séanú sí, agus go bhfaigheann siad eolas na rudaí go léir gur féidir lena gcuirp a dhéana. Freisin, leanan Forbairt chóisialta agus wathuachánach de réir mar a ásan an leanamh. Smaoinigh an lundar a chuireann sé leanamh a bheith an seasamh le chuis. Déanthe an leanamh a rís agus a rís eile é. Moltha tú an leanamh. Tuairtha sé sin féinmhaoinín den leanamh, agus spreagadh sé iad chun leanúint a rá ag Forbairt. Deag an bíonn patrún le feiceáil san Forbairt Fhisiciúil, nó i Forbairt na Luaile mar a thugtar Mar shampla is gnácht a leanamh idir bre agus 3 bliana d'aois, a airde a chóbailt agus a bheochan a bhéadú faoi chathair. Séir is Forbairt Chéadfach an Forbairt a hagan an radharc, an éisteacht, an mlas agus mar sin de. Ar nó ba an leanamh ag bogad timpeall agus ag láimsiú rudaí leis an gcuirp in aontaí lena Céadfaí. Mar shampla, agus leanaí ag lábhacháin braithin siad an radharc, agus iad ag dabhsa braithin siad an éisteacht leis an gceol a glostáil. Agus cigarí i suíomhanna luath-ólama agus cuaiream, díríonn siad céard a dhéantar sa suíomh áirid seo, chun Forbairt Fhisiciúil agus Chéadfach an linneamh a thacu. Meas an cigarí réin agus cineál na neisina atá fáil de Leanaí a bheith gníomhach go Fisiciúil agus ispéiris Céadfacha a bheith thacu. Is suíomhanna atá ardchaidán, feiceann cigarí a thábhachtaí atá sé de Leanaí a bheith gníomhach chlí a thugann deisdóibh an corp agus na Céadfaí a úsáid. Gníomhaíocht amháin a bhaineann le Forbairt Water agus na Céadfaí ag an am céanna is se crán a dreapa. Féachamuid anois na príomháideanna sa chorp ina dtarlaíonn Forbairt na Luaile agus Forbairt Scileanna. Mar shampla, neart na cabhlach, neart an chorp uachtarí, smacht stadúire, agus Scileanna agus cóordú ón Luaile agus mín Luaile. Dús is an neart na cabhlach agus na matáin sa chorp atá timpeall an gnámh droma chun é an neartú. Ina measc sin, tá an cabhal las muid, matáin an bholog, agus an cabhal leisté, na matáin timpeall na gromán, an tuairlear pelbach, an sceart, agus an gnámh droma. Seans go bhfuil sé ceist agad, cinn tábhacht atá le cabhal láidir a bheith ag leanamh. Well, Leanaí bhfuil cáil láidir acu, bíonn sé níos éasca orthu fuinneamh a bheith acu, áard a thuairt, fannacht ina suí nó ina seasamh suas díreach, agus breistin chopram mhaith a bheith acu. Is gnácht an leanamh óg atá ag fólam chuna siúil a bheith neamhthocir agus ag lúsca beagán. Agus sí an Forbairt watáin na cabhlach an chuí go mbíonn an leanamh níos sinne chomhsaí agus in an siúil agus sí suas díreach.
Leanaí nachhfuil cabhail istigh láidrachab, is minic a ectar iad ina gnap, nó ina lí anuas ar an mabhairt gan corram maithachab. Bhíonn sé níos dacra na leanaí seo a bheith san ardal agus ard a thuairt. Ní bhíonn is ag an leanamh na dacrachtaí a leanan lige sa cabhail, agus féidir leis seo diffeir mór dúilteach a dhéanamh de chumas an linamh, dul imón fólama agus Fhorbairt. Is minic a thugann cigarí faoi deara a thábhachtaí atá sé do leanaí. Deisina a bheith acu chun an cabhail istigh a Fhorbairt trí bheith ag lábhacháin, ag léam, ag rolla agus ag scipáil. Inis féachamaid ar a thábhachtaí atá neart an corp uachtarí. Breathan neart an corp uachtarí ar wathain na néag, an chliabhraí, an droma uachtarí agus na nualaí. Nuair a bhíonn na mathain seo láidir agus Fhorbairt, is féidir leis an corp uachtarach agus na géaga glúiseacht go críonn seabhrach. Tasíonn corp uachtarach de Fhorbairt le go mbeadh leanamh in ann scríobh. Is minic a thugann cigarí faoi deara go brá le leanaí deir se áil glúiseachtaí móra drámata a dhéana leis an corp uachtarach, agus is ar an tlí seo a théann siad in níirt. Ina cheantar sin, nuair a bhíonn an soláthar ar ordchard chaighdeán, feicinn cigarí go leor deisina de leanaí a chun glúiseachtaí móra a dhéana, mar shampla agus iad ag rinca, agus run agus órán an na níomhú acab, agus nuair a bhíonn siad ag luasca na néag. Is sé an chéad ábhar eile ná rialú stadúire. Tá sé tábhachtach do wabatha agus do leanaí óga, deisina arúnacha a bheith acab chun rialú stadúire a Fhorbairt. Tá cófar le seo nuair a bhíonn siad ag lábhacháin, ag rolla, ag cuineáil a gcín in ordsa agus ag gleapadán. Faoi dhearr ba an leanamh in ann siúl. Is síobhanna lua ólama agus cuaram, mullan na cigarí go mbeadh deisinaí ag leanaí a bheith ag lúsca, ag rolla ar an airlear, ag ligint orthú gur nathair iad mar shampla, agus a bheith ag rolla las muoi, síos fána, nó in áit spéireach. Déanann an léam agus an scipáil maithas de chorp leanaí, agus tugann siad espéiris spríúla tarbhacha dóibh chuma. Scileanna ó Luaile agus cóordú ó Luaile. Séir atá i gceist an seo ná glúiseacht agus cóordú grúpaí móra matán. Ama aon scileanna ó Luaile in úsáid agat inniuh. Ba ornú, ba tú siúl timpeall agus seans go mbeidh tú ag ré, ag rothaíocht nó ag snámh. Siad na scileanna ó Luaile a úsáid an leanamh chun líoróid a chicáil. Tá sé nó sí ag boga ar bhealach cóordatha. Scileanna mín Luaile agus neart. Na matáin bheoga atá i gceist an seo, ar nós na matáin sna méire, sna lábha agus na rostaí. Is gá scileanna mín Luaile a úsáid chun fuail le snáthid. Is siad na scileanna mín Luaile a úsáid an leanamh chun pectúra tharraingt le críán. Tá sé tábhachtach a chur san áireamh gur ar bhain na Fhorbairt ó Luaile a chógtar na scileanna mín Luaile. Tá sé tharbheith tábhachtach go mbeadh scileanna ó Luaile, neart cabhlach agus cóisiíocht gúlaine an linamh Fhorbairt go maith. Tar éis an céim seo bhaint amach, bhíonn cleachta de dhí, bre ar rudaí agus á láisiú chun méara láidere cumasacha a Fhorbairt. Mar sin lena chur i mbeag an focail, caithe leanamh a bheith in an glúiseachtaí móra a dhéana leis na géaga, na gualaí agus an corp uachtarach. Solar níortar litracha nó ebracha a scríobh. Is féidir go níorthach tiismithóir cén fá nach bhfuil má leanamh ag fólam conas litracha agus ibracha a scríobh. Is sé an freagra sin ná go gaithí an bun a bheith láide go leor nó ba an obair sin róheachar agus ní bhaid sé arúnach do ís nó do chéim Fhorbairt an linamh. Mar bhfuil an leanamh in an gníomhaíocht mín Luaile a dhéana ar nó snáithe a chur ar chornaíní nó íolbróige a cheangal nó litir áirid a scríobh, an tlí is fearr le taú leis an leanamh sin ná fille ar Fhorbairt na scileanna ó Luaile.
seachas a bheith clachta na sciile mín Luaile. Chor sin, mullen cigarí uaireanta de roch síbana, deisina a chur fáil de Forbairt na Scileanna an Luaile agus do gníomhaíochtaí spríúla le tíosúgartha agus ábhar chrochíocha, sola déan Leanaí a rai chun gníomhaíochtaí feirmiúla scríbhneoireachta. Anis smaoinímis na Céadfaí. Míonóimid gach céadfá dús, agus an sin smaoinóimid conas is féidir linn tacu le Leanaí chun go mbeidh eispéiris an úsáidtear na Céadfaí iontu. Fechamis dús chail nó an rastint Tuilleadh. Baimid annachcuid ólas ón dail, tá bratóirí tail fod an chracan ó 1 go bór, agus is tríthú a ólamíonn an leanamh annachcuid faoin síl thart orthúb. Mar hampla, brahan an leanamh tas, brú, glúiseacht agus pian. Is minic a thugann cigarí faoi deara a watha táise do fáistí igachtaí difriúla, a lehéadí ganne, pápéir ganne, felt, siada agus eile a bhrá agus a scrúdú, agus máile mistéire a bheith ann le go nenam nóch Leanaí rud as a bhrá ach gan a eicáil. Arnú is sé an raiarc a chuireann ar gamas cíal a bhaint as an dímpleacht agus fáil amach faoin a bhfuil siúl hartarin. Éisteacht nó clostáil céadfá na héisteachta. Is céadfá hábhachtach seo a cheanglíonn muid leis an timpeallacht anas gur féidir linn idirghníomhú, labhairt, léamh agus scríb. Is minic a thugann cigarí faoi deara a hábhachtaí atá sé scileanna éisteachta Leanaí a Forbairt, agus tugtar comhairle le do na fórna is síomhanna an cleachtas sa réimse seo a abhsú. Balla agus blas. Aibríonn an dá chéadfá seo go dlú le chéile, mar is óldid nuair a bhíonn sleid an airt. Tugann siad ólas úsáideach dúin faoin timpeallacht, agus féidir an blas rábhal thuairt dúin nuair atá muid i mhuill, nó rudaí a thuairt chun cuimhne, rudaí a theithníonn ling agus rudaí nach deithníonn, mar hampla balla agus blas na nullag. Níl éon bhealach eile ann chun cuincheap millis nó géir a thuiscint, ná an bia a bhlaise chuig téin. Feasach spásúil nó féin wathú. Is sé is brí le féin wathú ná an cumas ard a thuairt céir de táth á dhéanamh ag ball éagsúla den chorp, gan féchant na ball sin. Rialaíonn an féin wathú an méid fórsa is gá úsáid agus tascá dhéana, nós an cracan a bhaint de óbh gan an óbh scris. Bre hicín óg gan a bhrú an amarcha, agus scríb le peann gan an pápéir a stróice ná an peann a bhrise. Bhrastin chorthaime nó cuasánach. Is sí an bhrastin chorthaime a chuireann ar gamas or slí a dhéana tríd an timpeallacht gan dua. Chun an bhrastin chorthaime a abhsú, tá gá le glúiseacht Fisiciúil sa chorp iomlán. Is síobhanna lua ólama agus cuaram, nuair a bhíonn soláthar ardchaidán ann, is minic ag an cigarí na Leanaí ag dreapa, súgar bhímí chorthaime, ag léim leis an náchas agus an sin chos amháin, seasamh chos amháin, agus cluichí immert nós chleas na bacóide. Deire leis an rud go léir thars le chéile, ní mór smaoinemh chomhcháthú céadfach. Tá ceangail idir gach scéal Fisiciúil agus gach céadfach. Tá sé ríshábhachtach go dticimís gur crinne an tóras a aimmuid faoin timpeallacht gá bhéad céadfaí a úsáidtear agus go gníomhaíochtaítear. Mullen cigarí na buntáistí a gcóin le fólam gníomhach, ónas go mbíonn Leanaí lán-pháirteach ann agus go mbíonn níos mó ná eispéiris céadfach a bháin acu. Ní mór dóibh chlostáil a eicáil, lábhachar agus balla agus blasa áil más féidir. Lena chuir meag an focail is spéiris den chorp fad. Más rudaí go gcruthaítear cuimhne chorp is amhlaí níos mó céile leis an bhólam agus beidh sé níos buaine. Feicimna an leanamh gach rud an chéad uair,
agus tá nearchuin cap tebi sa dain a chuirach marú léir. Mar hampla tá isce floch. Ní mór é sin a bhrá chun ispéiris chorp a chrochú. Má hógan an anamh kilogram plúir ina láb le na bheá, ba an tuiscint níos fear acub chuin cap tebi an bheáchan níos fuide amach sa scoil. Tá rótáhachtach agin mar chuoine fásta, tuismothirí, clachtúirí réamhscoile, múntóirí scoile, chun cabhrú Leanaí a gcuid Scileanna Fisiciúla a Fhorbairt. Sa sráach réasáin seo, tá comhairle Fisiciúil na cineálacha idirghníomhíochtaí agus gnáthab is fearr chun Scileanna Fisiciúla a Fhorbairt i Leanaí. Tá súil agin gur charaigh an léirú seo le tuiscint a fháil a thábhachtaí atá sé de Leanaí, Scileanna Fisiciúla a Fhorbairt agus na Céadfaí a chócháthú. Seo lista de acmhainní agus tuilleadh eolais, seans go mbeidh sim agat antúb. Má tá céiste bé eile agat, seo ríomhas chugainn ag insights/info ag education.gov.ie. Gur míle maithagé.